Kakabsat ko ken Kristo. Merry Christmas. Kapag papatay kayo mo, di kayo naturo kayo. Ulitin niyo man, Merry Christmas! Merry Christmas! Very good. Nalamiis ti tiyempo ay agyaman tayo kinapo Diyos, sa inikan na tayo iti makaumanay apigsa tayo, ang makipagpaset iti dayto bihilya iti Pasko at ipanagungar ti Apo. Kas may nga Kristiyano, siriridam tayo. Agururay tayo nga siriridam, iti panakayanak, panaka-celebrar iti panakayanak iti Apo. Sino ti makaammo di verses, iwan no di passages iti John 3:16. Oh, favorite yun ito. Favorite yun ito eh. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. For God so loved the world. Ay ayatan ti Diyos ti lubong. Apa may ti Diyos dito ilubong? Gapu iti ayat. Gapu iti ayat. Example, iti balayo. Kung nakakita ka iti hampay nga naugasan nga pingpinggan kadalunglungan, anak ubrahom, aginaw, apay aginaw ka, masuk mabuisit ka nga makakikita. Aginaw ka, gaputa madugyutan ka. Namat. Ngamno aginaw ka nga, inawam dagiti lunglungan nga di pay na inaw, tangamin kayat mumot nga napintas to iti welo na dalos to ti usaran ti sumublat at awak mo kiday dyan. Ayat. No, tataan. Malagip ko lang nga nabasa iti Facebook. At ano baro nga modus dagiti ninong. Ayan, dagiti naganak ka dagiti inanak ti bunyag. Anan DJ Apo ko na yo. Da nakita usok ano ti ag friend request di Facebook no muna nga at kumpadre kumadre kayo. Ta pagtawad ti regalo. Kunana nga rin taga pinili din nagpost ay adda nang friend request at anod ko. In-delete ko nga sigod amok tirantana. Dumawat ti regalo. Timan di ka lang in-accept. Pero makakatawa at laang. Apay mangtad tayo ti regalo. Apay nga mangtad tayo iti regalo. Gite, usong-uso tata may iliwak digite nakabaag nga at nga tang wala na ba? Digite umegpasko digite ti kailiw ko. Idi ubingat ket sirisiripot ida. Awan, dagiti taga-aper. Then nagbayad, di ba? Awan pa'y nakita. Di tiyandaan, hindi na mo umay tapalpali kung basbasol ko pa At ito, apay ngayon kay Paskwa. Tapos hintay yun, tek Paskwa, tapos kwarta tayo. Wala na yun. So, yung tiyo na nagat inka Paskwa, ta inka iparik na te ayat. Inka kumablaaw. Hanggang nga mapan makipaskwa tapos no ikanda ka. Nung tatamo nga may nag-alapera tulis buenos pagsapulan. Mga may nag-aya. Yung tigiti mo, dadu mga papaskwa. Abos mapay tadodos. Hampay nga na yung papuswan. Nagure man ka piso no na yung papuswan. Ayat day jay. Yung alam yun, tapumanaw kayo. Haan nga ayat day jay. Nung nanangtad ka, takayat mo maparagsak. Nagiti yung may kanta oray, jingle bells, kung adan to mo lang kada, ano digiti kaslatat ni Aldo, anan? Ano digiti kantada nga, hindi kang kantada tayo? Wrong grammar, wrong lyrics. Kinansyawak ida. Nung gaputa digiti ubing, ala ka barbaran maparagsak da, inigkat ida 20 pesos, Merry Christmas, Tito, kung nagsensempot kayo, naisumda. Mangtad tayo ti regalo, haan gagaputa kostumbre. Dagiti kumadrek dita ha.
Nagiti kumadrek dita Urayan yung tiregalo nga na yung papuswan nga itad ko. Anyo nga umay isaksakada da kita anak yun ta. Idi nagbunyag da. Amin nga bumbunyagat laglagi po niyo, da kayo nga naganak ko na. Dagito'y ninong kaninang haan nga ATM, nga di password na kumano, tapno rumwarte 500. Urayan nyo. Nagmayat ti umawat ti regalo nga na yung papuswan, di ba? Nagmayat ti umawat, lalo numarignam nga, dati maragsakan da nga mang tagpin ka. But remember this, naragragsak detirik na, numangtad ka nga nakaluklukay. Nga numangtad ka, nga deti haan nga deti subsubra. Deti mangtad ka nga, nakapinpintas na deti, nakalaglagan nga deti, adaw may agpaswagat, uy, idarasyo in kaikanan. Amoy yung idiubingak, nagragsak kami no, papaskwaan da kami ti tupig. Diba? Idi ununa na kasi kasjahe. Idi ununa na iti tupig na umabot to pwede ang iti barong nga tawod 3 kings na tumangtangken di jay rep na mabalim mo nga pagpalpal tili na baam ti kinatangken na to no mabising kay kay dadagyan jay inapoy nga malinlinay. Di ba nagragsak? Kanya kakabsat kadagi jay nga tiyempo marignam iti ayat iti Paskwa. Before COVID ngamin kat ti Paskwa kat nagbalin nga commercialize. Makipasain ka makisarabo Paskwa, kwarta. Hindi agapong abroad pa agad. At ako man naggabot abroad. Nagini pada nga mapansumarabo. Inikkan na iti may isa nga cres, may isa nga ivory, may isa nga chocolate. Hey, thank you. Isum. Kasi plastic nga isum. Tuno nakalikod ka, dadeto. Dadeto United na. Di na klinik ka ti kwarta. Apay sikat insap-sapulan na di abroad. Buise. Diba? Agyaman ka, pagkarupag na impapuswan di panangatad na, lumangan ng impapuswan di panangawat mo. Beloved brothers and sisters, ni Apo Jesus na iyanak dito'y lubong gaputi ayat. Gaputi ayat. Dito number 1 nga rason. Awan sa bali nga rason. Pinaraswa ti Diyos ti lubong han nga gaputa trip-trip na. Pinaraswa ti Diyos ti tao han nga gaputa kayat na laan. Ngam gaputi ayat na iti lubong. Gaputa ti tao, loko, nagtitipon ti kinaluko ti tao, dati kinamarites, kada kinabiyangot, kada dati ang nasayat nga bugali ti tao, han nga kayat ti Dios nga gapu iti sobra nga pa nagbasbasol ti tao, pukawan na ti lubong. Isud gapu na nga imbaon na ti anak na. Detay sao ti Dios nagbalin a tao. Ket isu ti nagbalin nga silaw ranyag ti lubong. Tanyo di kita dadta. Te Santo Niño at dadta ti sao ti Dios at dapay ti silaw. Deta ngamin kakabsat ti kay papanantipan na kaypas nga iti Apo. Iti ayat ni Apo Dios iti lubong. Ngayon baon na ti kakaysuna nga ayat na tapno iti kastamay salakan ti lubong. Tadi ti relasyon iti Dios ken iti tao na pugsak gapu iti basol. Ket ni Apo Jesus isot nagbalin ana magkamang diti nagsat nga relasyon ti tao ken ti Dios. Isot nangugat, isot ti nangisa nang subok kadagiti amin nga nagbasbasulan ti tao. Gapu iti ayat na. Ay nuhan nga ayat iti nuhan nga ayat ti inaramid ni Apo Jesus iti cross at jakammo. Laman, hanlang nga sakripisyo deta. Hanlang nga gapu ti kinatudyo. Ngam gapu ta ay ayatan ti Dios ti lubong kinayat na itinaylan sa iti cross. Kitaan niyo Dios. Ni Apo Jesus Dios. Ngam gapu ti ayat na nagpakumbaba na iyanak iti maysa nga nakayanakan na pagtakyan ti an animal. Di ba? Di ba? Dito talaga nga literal nga description na iti kuluong. Di ba? Pagapunan ti an animal. Ano ti maangot mo dyan? Di ka takke. Di ka takke. O kita rin ti gaputi ayat na, nagpakumbaba. Pinanaypas na iti DJ nga, pagyanan, lugar. Gaputi ayat.
Kakabsat ko na po tayo so Kristo, iti dayto nga Paskwa, may palagip kumakada tayo dayto ayat. Ano pa iti example ti ayat-ayao, iti panawon ti lockdown. Apay nag-face mask ka, dapat lang naka-face mask tatan, very good. Apay nag-face mask ka, iti panawon ti lockdown. Diba, pare, dito kuma, hindi ba, iti panawon ti lockdown, kat ti face mask kat kas lang dito bra. Ti babae, di ka makarwar no hanggang nga nakasuot ti bra. Diba? Kas lang parte iti parte ti badong, di face mask ko natin manlangan. Nga ka mabaling nga rumwar. Apay ngamin pag face mask na tayo iti. Gabu iti ayat. Haan lang nga gabu ta masapol. Gabu ti ayat, baka kinod na COVID mo, maakaram ti sabali. Dito ti bagbagada iti. Haan nga gabu ta masapol, haan nga gabu ta iso ti rumbang, ngam gabu ti panangayat mo man iti padam nga tao. Iti panawon ti lockdown na magriknam ti ayat ti tao. Diba? Yung dagiti duma ako, Diyos ko, iti makaparurot nga kanayo, awan ti ayudan. Awan mo lang sumangpot nga ayudan. Nung kitaan nyo, inayayat na tayo, dagiti opisyalis tayo ti syudad ti Batak, adakan nagbising nga taga Batak, iti panawon ti ayuda. Hindi nagdali, may isang parabunong hindi. Haan nga maawanan ti tulong, gapo ti ayat. Agari kumati ayat nga rod kanabsat. Iti dayto nga panawon ti Pasko, laglagipon tayo, imula tayo ti panunot tayo. Agrambak tayo iti Pasko, tarambakan tayo ti ayat ni Apo Jesus. Kasano nga rod ti panangipakita tayo ti ayat. Number 1, di example, no adda maitid mo nga pagnamayan ti sabali, itid mo nga si papuso. No adda itid mo nga pakaragsakan ti sabali, itid mo nga si pupuso, haan nga hanga mapilpilitan. No, datarakan mo nga manok, itod mo kanyak tapartyon tayo. Ayan, itod mo nga nalukay. Mangtod ka at dalagat itod mo. No, awan ti itod mo nga material na banag, ikarkararagam, tikabsat mo. Dakgal nga banag, dayjay. Example ko, kasano nga ayatan iti kagurguram. Kayam nga ayatan ti kagurguram, kayam nga ikarkararagan, dito tao nga mang chismisking ka, dito ka na yun nga mang buwisit ti biyag mo, kayam nga ikarkararagan. Alaman? Ete, bumangon ka tibigat ka, tinaganti ka magnanay na marso ti amin. Apo ka, asyam ka din ikastoy, uray ka na yun na atis-tismisan, itad mo ka ti amin nga masapol na, aho! Sino makay turod ti kasjay? Nung no adda ti ayat, haan nga narigat nga aramidan. No adda ti ayat, haan nga narigat at aramidan tayo ti kas ti abanag kakabsat. Iaayatan tayo, itipada tayo nga tao. Awan ti pilpilyan tayo. Awan iti idumduma tayo. Tano daduma kat ayatan tayo lang amin dagiti. Di ba? La Puera de los Buenos. Di magpadaya ka, di ka respetaran diti naka-shorts lang kat naka-t-shirt na ordinary. Nung dagiti naka-barong, naka-Amerikano, may kayo dito eh. That is being judgmental. Amoy iti kunada, ti may sa kano nga best example iti panagayat, agpadaya ka. So, magpadaya kayo. Apay apo ko nada. Kasi nagpadaya ka, palubusam amin ngaglabay. Nung nadagiti, agpadaya ka nga, nikitaam ni sa nga bantay di labay na ni. Nikitaam ni, nang isuputan ni. Nikitaam ni, nang ibulsa pa yun. Agdugdugdug ti manteka di pantalon na. Haan nga ayat day jay. Mundo dete, agpadaya ka nga, ibuson nyo, iawid nyo aming ang kutsara kang tinidura, ang babay nyo. Diba? Yung dete, ibuson nyo amin, nga dete, ure awan mabating kingkan, naragsak ka dete, nakamay-mayat, jerik na ayat, day niya kanabsak. Kas dete po no nga example, ti panagayat, mamati akki day jay. Dete, inkamin. Dete, mga kapo, dete, patak mo, naging papakada, inkamin awan. Nagkangkat, di pa'y lamapan. Uray na gayap, uray na nga ibaga, inkay mangisupo. Kaya, ayat karabsat. Ayatan tayo, tipada tayo nga tao. Anyaman ti maitad tayo, makaitad tayo man ti material, no hantay kaya ti material, ismamon, kablaawam tatan, na yung papuswanan, Merry Christmas, arako po mon, mabalin ang tiagin na rako. Diba? Manungatawan nga madi mabalin ti beso-beso, manungatawan nga
malimabalin ti innarako. Kitaan niyo duha nga nasunod nga duha nga taon ti pandemya, si bibiyag tay pailaan, ayat ti Dios kadatay dayjay. Ayat, ano nga ron apo hangay, ayatan ni Apo Diyos dagiti natay. No. That is God's plan and that is God's will. Ay ayatan na ida, iso nga inala na ida, ida ayat na. Ayat kakabsat. Ngam kamaudyanan na, dito titawatan ka na kayo amin. Christmas, papaskwa antay kadmot, tisimbahan tayo. Anong dito yun na po, kolekta ka kung ano ko haan, tisimbahan tayo, dito yung parokya tayo. Haan na nga masapul ti adu nga kwarta. Masapul na magkandi. anong baybayadan tayo, every hearing at bayad tayo. Haan na nga si parokya tayo, dito yung batak, dito yung sentro. Haan na nga dawatan nga agdaton kayo ti adu. Haan na nga dawatan nga agdaton kayo ti linibribo. Didawdawatan ti parokya tayo, dito yung batak. Ayat kakabsat ko. Ayat. Taditi parokya tayo, anugutan tayo unuhaan, nakapimpiman, gabutihaan nga panagayat iti sabali. Dito parokya tayo, dito yung batak, nakapimpiman, gapu iti aramid, gahaan nga na yung papuswa. Agrigrigat ti parokya tayo, iti batak. Ayatan tayo kung mga rod, dito parokya tayo. Nati baga ni BBM, baga ni Fiesta, Unity. Ayatan tayo ti parokya tayo, more na ayatan tayo ti parokya tayo tatta agrigrigan. Haan nga sa tayo tula ayatanan, tuno agpalpalubos ni Apo Diyos, agbalegi ti laban na. Ayatan tayo ti parokya tayo, tatta agrigrigan. Masapul, kitaan nyo apay dete taong agrigrigat masapul na kantupay tun umimbag. Kaslakas demot ti parokya tayo. Haan nga dete umasunod kan tulangan, tuno mayatan. Haan mo nga ayatan ti parokya dayjay. Haan mo nga ayatan ti simbahan mo, nusakan tula umasunod tun awanan ti parikot ti simbahan. That is being selfish. Ayatan tayo ti parokya tayo. Ayatan tayo ti simbahan tayo. Maililiw ti simbahan tayo kada kayo. Uresyak mo't mailiwak mo kadagita isum yun. Ngam, nang nangruna ko mga ipaay tayo, deti ayat tayo, iti parokya tayo. Haan tayo nga ipalubos ti panakasaya-saya. Tapos mabay ta sang kapirit tayo. Diti sang kapirit, magudwapay. Kayat tayo nasay. Ipaay tayo, deti ayat ti parokya tayo. Suportaran tayo. Tagtamasapol na tayo unay ti parokya tayo. Nupalpalubos niya po, agbalegi ti parokya tayo kakabsat, gapu ti ayat tiyo. Haan nga siya ti may sagot. Haan nga ti obispo Maximo ti may sagot. Ngamda kayo nga tagabata. Anytime, mabalinak nga may yakar ti parokya. That's why, haan ko nga gamgaman iti agtugaw di jay. No palubusan dakto lang nga tumugaw di jay ta mga bakte palubos niya po Diyos. Naragsakak ta barbaran makpapintas kung tupay ti sistema kong parokya. Ngam, tay kunakon, panawam ti parokyam, no kasapulan na ka. Haan nga ayat ti jay. Haan nga maayo ti Diyos. Beloved brothers and sisters, iti tayo ito'y Paskwa. Yang kang runaan nga lagipon tayo. Haan nga regalo. Haan nga Christmas light. Haan nga Christmas program. Haan nga makmakan. Ngam tinangruna nga lagipon tayo. Dito ayat nga insagot ti Diyos. Nagpayduma nga ayat nga inted ti Diyos. Nagpayduma nga ayat nga inpaay ti Diyos. Iti lubong. Amen.